nagomba rero mfate n'aka kanya kuko ndemesha imbonerakure. Murazi yuko imbonerakure kenshi abarondera yuko igihugu gisubira inyuma bama kenshi barondera gutyoza imbonerakure kuko nizo ziboneka mu bikorwa by'iterambere. Umuntu rero yakeneye konona yamate akenera guca intege umukozi. Imbonerakure rero hari habiha kuzityoza mugabo bazityoza n'abantu batazizi. N'abantu batazizi batazi ko ivyo bikorwa byose bikorwa n'imbonerakure canke babigira nkana. Mugani wa wundi ati ducumura tubizi canke ducumura nibigira nkana. Imbonerakure rero mureme mwirinda ahubwo agasotoro. Muri bihe twimirije amatora hari hagasotoro. Turabibona nimba bitarashika ngaha iwacu mugabo muzini ntara birahari. Nino nta buri sato ibidahizwe. Imbonerakure mwirinda agasotoro cyane. Ahubwo bavuge tubandanya twikorera.